Namo mega waramparatta ko degaga makkunrai, degaga nyameng itu. Betul, Pak, ya? Nabi Adam bahwa dia tenang, bennengnge degaga makkunrai. Iya neneta Hawa, aja dinassuroang pangulutta Adam matturu. Iya makkunrai makkokkoe, mabbali-bali. Nappi cipolo napolakkaina, lima lampa ni bahasana. Wow, wow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya minta maaf, suara saya agak terganggu. Ya. Mega ladde jadwal. Alhamdulillahilladzi wa kafa. Assalatu wassalamu ala nuril mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Qala Allahu ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in." Qala aidan, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir." Saya muliakan, saya hormati alena tomatoa malebbiki, Pucama bersama seluruh jajaran pemerintah Kecamatan Belawa yang sempat hadir. Saya muliakan, saya hormati alena Ustazta, Al Ustaz Al Fadil Muhammad Sabir Alimuddin, S.Pd., M.Pd. Saya muliakan, saya hormati para asatiz, para anre gurutta, ustaz muda dari Ikatan Dai Belawa. Ya. Dan makkedini ri alena tomatoakki Pucama, engka maddeppungeng Ustaz Ikadab. Ya. Ya, kalau ada semua ustaz itu sebenarnya dena parellu malampe ceramae. Ya. Nasaba engka manenni pacceramae. Apalagi di Belawa ini bisa dikatakan setiap tahun jadwal saya paling tidak itu tiga sampai empat kali di Belawa ini. Jadi mega jadwal ceramahku setiap Maulid, Isra Mi'raj di Belawa. Besok juga di Belawa, nggak tahu di masjid mana besok. Ya, dekat juga dari sini kan? Ya, jadi ko to maccarama ko di Belawa sebenarnya makkeda meni bawang, ya melo ya ceramah laleng ya wenni pada-pada matoi uleng riolo. Ha. Jadi selesai ko makkero, ya. Jamaah dimuliakan Allah. Isra Mi'raj setiap tahun kita peringati. Bahkan bukan cuma setiap tahun, nasaba lalenna ya masigi e terdiri dari berbagai komponen majelis taklim. Ada yang merah, kuning, hijau, biru, ada semua. Ada batik-batik, ada coklat-coklat, engka to monri baju guru. Sudah selesai P3K. Alhamdulillah. Ya, jadi lengkap semua. Lengkap. Aja na tatangnga, Ibu. Awe, kasihna Ibu itu. Ya. Bu. Artinya apa? Ketika majelis taklim banyak, itu tandanya rata-rata yang hadir sudah biasa mendengar ceramah. Betul? Jadi Bapak Ibu, yang ingin saya bahas, aga denre ro nabacangekki denre gurutta ro dari Ikadab di dalam Barasanji. Ya. Tadi itu dibacakan tentang prosesi perjalanan, Bu, Bu. Prosesi perjalananna Nabitta wettunna mammiraje. Ya, jadi iyaro melo ubahas ro. Nasaba iyaro laingnge samana seddi pura manenni ubahas. Ya. Nabi diperjalankan sudah lumrah, umum dibahas. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Nabi diperjalankan oleh Allah di suatu malam minal masjidil haram di tanah Makkah, pole ri Masjidil Haram tanah Makkah. Bu, Bu, semua Masjidil Haram. Pole ri mitai. Iyaro deppa napole, addaftarki umrah okko Ustaz Sadir. Ni, engkana tu brosur kapang abagengekki nai? Meloki lo mitai Masjidil Haram ko. Ya. Jadi minal Masjidil Haram, Nabi dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Na inappa Nabitta itillo Masjidil Aqsa di Palestina. Itu namanya Isra, Nabi diperjalankan. Dari Masjidil Aqsa, ipenre Nabitta ri langi'e. Bu, Bu, nabaca denre ustaz ta, cuma wita ibu-ibu e degaga perhatikan ya. Engka moga? Ah, rata-rata wita iyami naperhatikan. Sengi makkeda magaretta ladde ka, yarega matanre ladde songkokku ga. Iya. Bu, nabaca menre ustazna perjalananna Nabitta. Yang pertama, Nabi diangkat dari Masjid Al-Aqsa di Palestina, naik di langit yang pertama. Di langit yang pertama, Nabitta siruntu'i sibawa niga? Nabi Adam alaihi salam. Ero denre nabacangkiro gurutta ro, ustazta ro, ipenre'i Nabitta okko langit pertama, Nabi ketemu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Muhammad ketemu dengan Nabi Adam. Siruntu'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa Nabi Adam alaihissalam. Niga ero Nabi Adam, Bu? Taisseng moga Nabi Adam? Hah? Taisseng ga Nabi Adam? Teki monro sisseng. Hah? Tappa sisseng si pura ki ga siruntu. Bu, taisseng ga Nabi Adam? Neneta. Weh, neneta. Neneta yaitu Nabi Adam. Nabi Adam adalah manusia pertama di dunia menurut keterangan Al-Quran. Bisa dipaham? Iyaro Nabi Adam, Bu, Nabi Adam, iyanaro neneta, nene tongeng-tongetta. Jadi sininna tu tau engkae ko lino, ha? Anak Nabi maneng, apa neneta Nabi, betul? Ya, jadi aja na tuli mappangewa makkeda saya ni cucu Nabi, cucu Nabi, tuli cucu Nabi ni. Na cucu Nabi maneng tau e, anak cucunna pole okkoi Nabi Adam alaihissalam. Jadi cucu Nabi ki, Bu, di? Iya, cucu Nabi. Jadi ko lesu ki matu makkeda niga neneta Nabi Adam. Iya. Jadi jamaah dimuliakan Allah, iyaro Nabi Adam, Nabi Adam, biasa engkalinga sejarahna to? Okkoi lalenna suruga monro. Lalenna suruga. Iyaro Nabi Adam monro lalenna suruga, de namanyameng pappeneddinna, masessa. Makkeda magi na masessa Nabi Adam, na suruga nanonroi. Ah, sininna melo'e nanre engka, melo'e minung engka, agi-agi nelori engka. Itu hebatnya surga. Bahkan mau minum susu, dialirkan susu dari sungai-sungai susu. Mau minum madu, datang madu, agi-agi nelori, engka maneng okko lalenna suruga. Tapi de natenna pappeneddinna Nabi Adam. Ternyata maga mani natenna pappeneddinna, isuro cabui Nabi, apa senna, rusuk kirinya, kemudian itulah yang dijadikan sebagai wanita. Itu adalah ikhtibar dari Al-Quran. Penjelasan, ya. Jadi jamaah dimuliakan Allah, diciptakan Hawa, weh, nappai pancaji Hawa, tappa lo memang ni lakkaddoi Adam, oh iya, tongenna usappai. Itu. Jadi ternyata ya tu patennangengngi bura, aga senna atuo-tuongengnge, Pak, makkunrai. Iya, namo mega waramparatta ko degaga makkunrai, degaga nyameng itu. Betul, Pak, ya? Iya. Pak Ustaz, ya? Ya, makanya Pak Ustaz, cocok Pak Ustaz. Ya, itu. Jadi ini, Bu, tu membawa ketenangan bagi laki-laki. Iya tu makkunraiye membawa ketenangan kepada laki-laki. Jadi, degaga tennanna tauwe ko degaga makkunrai. Nabi Adam bawa dena tennang bennengnge degaga makkunrai. Cuma mia makkoke wita tabbale. Iya mani namasessa burane engka mani makkunrai. Sebab magai, makkunrai makkokkoe de napada makkunrai wettunna neneta Hawa. Betul tidak? Iya. Iya neneta Hawa. Agi-agi nassuroang pangulutta Adam matturu. Jadi agi-agi napau pangulutta Nabi Adam matturu. Iya makkunrai makkokkoe mappakko matoro ga? Hah? Iya makkunrai makkokkoe mabbali-bali. Betul? Agi-agi napolakkainna, nappi cipolo napolakkainna, lima lampani bahasana. Wow, wow, muni pappada supantingi. Ah, ini, Pak. Jadi jamaah dimuliakan Allah, pangulutta Nabi Adam, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di langit pertama. Jadi ero Nabitta sebelum menre langit kedua, siruntu yolo nenena. Jadi itu pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Iya tona tu napagguruakki neneta, neneta, neneta riolo, makkada yakko meloki moloi deceng, lokka ko yolo musiara-siarai kuburu'na nenemu. Ya. Meloki mappabbotting, meloki lao sompe, Iyarega engka melo iya mujui, nappa laluangngi tu to panritata makkeda, "Iyakko engka melo manguju-ujui, lokka ko yolo mucelle-cellengi kuburunna nene." Gitu ya. Tapi ajana na kuburunna Nabi Adam lokka tacellengi, ajana. Neneta na makawe-kawe e. Ya. Nah, itu. Jamaah dimuliakan Allah. Nenek yang bersambung dengan sanad darah kita. Ya. Salah satunya mengunjungi kuburan orang tua yang sudah meninggal. Makkotoro ko puraki molai deceng. Wettunna Nabitta melo mammiraje massiara kuburu tu yolo. Nasirai kuburu'na benena Siti Khadijah. Lesu Nabitta pole mammiraje siara kubur. Menziarahi kuburan yang ada di Baqi, samping Masjid Nabawi. Nah, jadi jamaah dimuliakan Allah, itu ziarah kubur sunnah. Ya, sunnah. Tania bid'ah. Pa engka to tu makkokkoe naseng bid'ah massiara kubur tauwe, wae ndo. Nah, ini jamaah dimuliakan Allah. Yang kedua, Nabitta menre di langit yang kedua, bertemu dengan siapa? Nabi. Ada dua nabi yang ditemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna di langit kedua. Nabi yang pertama, Nabi siapa? Hah? Nabi Yahya. Nabi siapa, Bu? Nabi Yahya. Jadi Nabi itu bertemu dengan Nabi Yahya. Siapa Nabi Yahya? Ada yang tahu? Ini Nabi Yahya, Bu. Salah satu kelebihan Nabi Yahya itu bisa berinteraksi dengan binatang. Dan dia mampu binatang buas. Itu Nabi Yahya. Nabi Yahya, Pak, tunduk semua binatang-binatang buas. Ular, singa, ya. Semua binatang itu tunduk kepada Nabi Yahya dan penyayang kepada binatang. Ya, ada riwayat menceritakan, iyaro Nabi Yahya, engka nengka siwa wettu, engka tau narempe'i ontae. Narempe batu ontae, Nabi Yahya nampa, "Aja, aja murempe'i. Tidak boleh, ini makhluk Allah." Itu amalannya Nabi Yahya. Tapi ya Nabi Yahya, lale'e bawang, de' namelo majjeppe okko Nabi Yahya. Kelebihan Nabi Yahya itu. Jemaah dimuliakan Allah. Yang ketiga, apa yang ketiga? Nabi di langit yang kedua menemui Nabi yang kedua, Nabi siapa? Nabi Isa. Itu tadi dibaca itu oleh Nabi Isa. Jadi selain ketemu Nabi Yahya, di langit kedua ketemu dengan Nabi Isa alaihissalam. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketemu juga dengan Nabi Isa. Niga Nabi Isa? Hah? Niga Nabi Isa? Nabi Isa ini nabi yang dilahirkan tanpa bapak. Degaga ambo'na. Mamanya Nabi Isa namanya Maryam. Maryam ini tiba-tiba mattampu, degaga ambo'na. Kemudian Maryam ini suci, tidak pernah disentuh oleh laki-laki. Ya, dia wanita suci, tidak pernah disentuh oleh laki-laki. Wanita pemalu, wanita yang sangat menjaga diri, tiba-tiba hamil, lahir seorang anak, itulah Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Makanya Nabi Isa itu biasa disebut dengan Ruhullah. Jadi jemaah dimuliakan Allah, Isa adalah Nabi Allah yang dilahirkan tanpa bapak. Ya, itu. Nabi Isa ini nabi paling miskin. Degaga bolana. Yako itanengngi makkeda, "Ya Musa, mana bolamu?" Naseng, "Kullu ard, sininna tanae bolaku maneng." Makkeda, "Aga kesana coppo'na?" Langi'e naseng coppo'na. Itu Nabi Isa di mana-mana dia baring. Pak bolana naseng, iya maneng tanae. Ya. Jadi bangsana idi tuli melli tana, melli BTN, berarti kaplinganna mi tana Nabi Isa Ta'ala. Ya. Nasaba Nabi Isa ini menganggap bahwa langit ini adalah atapnya, kemudian dia menjadikan hamparan bumi sebagai rumahnya semua. Nah, itu. Dalam kapasitas pandangan kita, makkedaki kasiasi, miskin. Tapi dalam hatinya, dalam jiwanya, al-aghni. Dia adalah orang yang kaya. Magai, de nengka namega pikkiri'na, de namega cicilanna. Betul nggak? De namega inrenna. Itu hebatnya Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Kemudian naik Nabi ke langit yang keberapa? Ketiga, apa keempat nih? Ketiga. Nabi naik ke langit yang ketiga, Nabi ketemu dengan siapa? Nabi siapa, Bu? Cata-cata cedde ya. Nabi Yusuf alaihissalam. Taisseng Nabi Yusuf? Hah? Nabi Yusuf itu nabi yang paling ganteng di dunia. Ada riwayat menjelaskan, kalau Allah membagi 70 kegantengan di dunia, maka telah diambil 50 kegantengan kepada Nabi Yusuf, lebihnya itu dibagi kepada seluruh penduduk bumi sampai akhir hayat, sampai akhir zaman. Jadi mappammula pettunna Nabi Yusuf ro, lettu kama lino, iyaro ibagi-bagi siagami ba persen. Ya. Hanya 20 persen bawang. 50 persenna Nabi Yusuf messa manengngi, maka nagarettana ro Nabi Yusuf. Ko meloki mita garettana Nabi Yusuf, engka nengka wettu mappolo-polo ladangi, biasa urampero, mappolo-polo ladangi, maddeppungeng makkunrai ibu-ibu majelis taklim maddeppungengngi. Mappolo-polo ladangi, nawetta-wetta jarinna makkunrai na de nasedding, silollo ladangi, de namapesse nasedding. Napolo-polo jaro ladangi, nakenna jarinna maddara-dara, de nasedding. Labe'i Nabi Yusuf polo garettana maccue pakkitanna mite. Wow. Liwa garettana. Liwa garettana. Maddara-dara jarinna makkunraie, napasikire-kire jarinna sibawa ladangnge, na de naseddingi, nasaba labe Nabi Yusuf liwa garettana. Maga garettana Nabi Yusuf ya. Apa yang dipelajari Nabi terhadap Nabi Yusuf? Nabi Yusuf ini adalah orang yang paling takut kepada Allah. Dan dia tidak tergoda dengan syahwatnya. Itu hebatnya Nabi Yusuf. Magaretta, digoda oleh perempuan cantik, Pak. Digoda oleh perempuan cantik, di nengkana tertarik. Bahkan sampai Nabi Yusuf itu diikuti masuk ke dalam kamar, dia curi tama ko kamar, igoda matteru. Agar igoda, wettunna igoda aga naseng Nabi Yusuf, "Inni akhafullah." Metauka ri Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi Yusuf. Iya ko burane makkokkoe, ko igoda ko makkunraie, dena nakkada, "Inni akhafullah." Makkada bali bawang, "Inni kesempatan." Kesempatan naseng. Ini Nabi Yusuf luar biasa, Pak. Nabi naik lagi ke langit keberapa? Langit keempat. Nabi ketemu siapa? Ada yang tahu? Nabi siapa? Nabi Idris alaihissalam. Nabi Idris itu, jemaah dimuliakan Allah, nabi yang umurnya lumayan panjang. Berapa umurnya? 345 tahun. Ya. Makkati ibu di belakang, mencapai ko Google. Berapa umurnya? Siaga umurna Nabi Idris? 345 tahun. Itu Nabi Idris. Puasanya Nabi Idris 40 hari. 40 hari. Jadi, kalau ki maccueri Nabi Idris, di dalam 1 tahun itu harus menyisihkan waktu puasa 40 hari. Ya, ko mappuasa ki, niatkan itu 40 hari puasa. Jadi, siuleng 10 essona. Siuleng 10 essona. Umpamanya, memilih bulan Januari, 1 bulan tambah 10 hari di Februari, diniatkan puasa mengikuti puasa Nabi Idris. Ada seorang ulama namanya Ibnu Arabi mengatakan kalau mau berwasilah, ya, mau bertawassul agar kita diberikan umur yang panjang itu melaksanakan setiap tahun puasa Nabi Idris. Kan ada juga itu namanya puasa Daud, puasa hari ini, besok tidak, puasa hari ini, besok tidak. Ini puasanya Nabi Idris. Puasa 40 hari. Nah, Nabi Idris umurnya 345 tahun. Engka ga kue 345 tahun umuruna? Degaga, Pak. Ko wite tappa-tappa nama matanre 70 tahun. Itu pukul ada pitoi. Iya nada pitoi 70 tahun maddanne maneng isinna. Ya, mammula ni dena to mereka tidak ini. Ini puasa Nabi Idris. Nabi Idris ini kelebihannya cerdas, macca. Nabi yang paling cerdas itu adalah Nabi Idris. Nabi yang paling pintar bercocok tanam pertama adalah Nabi Idris, ilmu pertanian. Nabi yang paling pertama mengatur tata ruang yang pertama adalah Nabi Idris. Ilmu perbintangan paling hebat adalah Nabi Idris. Ilmu matematika paling hebat yang pertama adalah Nabi Idris. Ilmu menjahit, memang tukang jahit adalah Nabi Idris. Jadi, engka to makkada, ko meloki pamaccengi anakta, dena buntu-buntu otakna, usahakan dia niat puasa Nabi Idris. 40 hari puasa. Diniatkan. Itu cara anak kita jadi anak yang cerdas. Anak yang otaknya lancar. Dan ini saya pernah mendengar biografi seorang anak yang sangat cerdas lahir di Indonesia, itu namanya B.J. Habibie. Dan ternyata amalan B.J. Habibie itu puasa Nabi Idris, 40 hari berpuasa. Itu. Dalam 1 tahun itu dia sisipkan waktu puasa 40 hari. Bukan 40 hari mappuasa matteru 40 essona lo, ko mate. 40 hari itu maksudnya puasa, tetap buka puasa, tetap sahur kalau umpamanya sebelum masuknya waktu subuh. Ya. Datang maghrib buka puasa, 40 hari berturut-turut. Itu amalan puasanya Pak Habibie. Cerdas. Bagaimana kecerdasannya? Diakui dunia kecerdasannya. Salah satu amalan yang mulia itu ikuti amalan Nabi Idris alaihissalam. Itu bisa mencerdaskan otak. Anak-anak yang menghafal Al-Quran itu boleh amalkan itu dalam 1 tahun, sediakan satu waktu, 1 bulan, 10 hari, itu kita niatkan memang puasa Nabi Idris. Nah, insya Allah hafalan itu cepat. Ya, hafalan itu cepat. Ada magnet tersendiri. Itu kita bertawassul kepada Nabi Allah Idris alaihi salatu wassalam. Diberikan kecerdasan. Kemudian selanjutnya, Nabi naik ke langit keberapa, Bu? Hah? Kasi makkeda keempat. Naik keberapa? Kelima. Ketemu dengan Nabi, ketemu siapa? Nabi Harun. Nabi Harun itu, Bu, Nabi yang, apa namanya, paling fasih lidahnya. Paling fasih lidahnya. Makanya Nabi Harun ini disuruh mendampingi Nabi Musa. Jemaah dimuliakan Allah, kemudian Nabi naik ke mana? Langit keenam. Nabi ketemu siapa? Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Nabi naik ke langit yang keenam ketemu Nabi Musa. Ya. Tahu Nabi Musa? Nabi Musa alaihi salam, dia adalah nabi yang melawan Fir'aun. Pada saat itu Nabi Musa mau dibunuh, dikejar. Pasti kita sudah tahu kisahnya. Melewati lautan, diberikan mukjizat wahyu, disuruh mattettekangi tongka'na okko tasi'e, mappiddua iyaro tasi'e, labe Nabi Musa, dikejar oleh pasukan Fir'aun. Labe Nabi Musa, telle maneng, telle maneng gitu, pasukan Fir'aun. Itu kelebihan yang diberikan kepada Nabi Musa, mukjizat yang diberikan kepada Nabi Musa. Kemudian langit keberapa? Langit ketujuh, Nabi ketemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim ini adalah nabi yang terakhir ditemui Nabi sebelum masuk Sidratul Muntaha. Makanya Nabi Ibrahimlah yang mengajarkan Nabi tentang bagaimana bertemu dengan Allah. Makanya salawat yang mulia salah satunya adalah salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kenapa? Nabi Ibrahim ini adalah penghubung terakhir untuk bertemu dengan Allah. Dan malaikat Jibril yang mengantar Nabi dari langit satu sampai langit tujuh, malaikat Jibril itu hanya sampai di langit tujuh bersama dengan Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi naik ke langit yang ketujuh ketemu dengan Allah. Sampai di langit ketujuh, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketemu dengan Allah. Allah memberi salam. Apa salamnya Allah kepada Nabi? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." "Selamat datang wahai nabiku." Nabi menjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Asalamakeng ri seseku nennia ri sininna ummaku makkacoringika. Mudah-mudahan termasuk manenni idi iye. Nah, jadi Nabitta wettunna mammeraja idi mi nenggarang, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Idi manenna. Wettunna siruntu Puang Allah Ta'ala sibawa Nabi Muhammad, aga yarengngi? Sempajang. Ajana ibahas sempajangnge. Mudah-mudahan matinulu manaki massempajang. Apa ku bahas manrasaki itu. Ya, saya kira iyana wala sebagai palise wettu. Apa mega diwita siselle uttuna tettong. Ya, kiri kanan, kiri kanan, katona ti majjoge, pura si nasoro pongke'na larion, nasoro si lari monri. Ai, cauna sedding mita ti nagese, nagese alena. Iya seddi cau tona manenna. Ya. Jadi jemaah dimuliakan Allah, saya kira iya wala palise wettu, insyaallah. Ko lettuki matu bolata, makkutanai lakkaitta, aga caramana ustaz e malampe ladde ku masigi e, tapada bani akkeda, "Assempajang bawanno, Bapak." Ya, iyanaro bawang. Di, apa malampe denre carita nabi, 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 makkeda, aga we nacarita ro Pak Ustaz ro. Mappammula seddi nabi, lettu aga Nabi Adam, aga Nabi Adam. De napahangi. Jadi aku makkeda pe lakketa aga ceramana Ustaz e, pada bani makkeda assempajaki. Makkeda aga pi, assempajang bawang no. Iya. Iya, Pak, ya, assempajang, Pak, iya tu burane, ko masigi massempajang. Ko masigi e, temo massempajang burane? Ko masigi e, de nakko bolae. La salata li jaril masjid illa fil masjid. De gaga kesempurnaanna sempajang buranewe li jaril masjidi, sideppe masigi e. La fil masjid. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Kecuali okko masigi e. Jadi ero lakkaita seharusna ko masigi e massempajang. Betul, Bu, ya? Bu, temo massempajang burane? Ko masigi, tegi pole lakkaita. Nah, de mana gaga makkunrai menti mega ko masigi. Nah, itu. Jadi tarenreng lakkaita lo masigi, Bu, di. Ya, nasaba onronna burane okko masigi massempajang. Wedding metto ga makkunrai? Wedding. De gaga masalah. Ah, ini jamaah dimuliakan Allah, ya, sempajang, sempajang. Teddureng anakta sempajang, teddui lakkaita sempajang, insya Allah salamaki lino lettu akhirat. Ya, ko dena to massempajang, Nabitta makkada, pallaisengngi to kapere'e sibawa sellengngi sempajang. Bainal mu'minina wal kafirina as-salah. Na iya pallaisengngi selleng na kapere, sempajang. As-salatu imaduddin, sempajang tiang agamae, ko dena sempajang, maruttung agamana. Berarti iyami nayasaki selleng ko sempajaki. Iyaro yasengnge amala madeceng mega, mabbangun masigi amala madeceng, ibantu pada tarupa to amala madeceng. Tapi saya bertanya, mega ga tau tania selleng mabbangun masigi? Mega, agaro biasa ro, gubernurna DKI Jakarta membangun lebih 20 masjid di Jakarta. Tania selleng. Engka ga tania selleng makessing ampena? Engka ga tania selleng jujur? Mega, engka ga selleng pabbeleng? Gattipa. Ya. Aga mi pasisalai selleng na tania selleng? As-shalah, sempajang. Ko dena sempajang tania selleng. Ko massempajang ni selleng. Dan ini salat kunci. Ko de gaga sempajang, de gaga kuncinna. La kullu amalin, sininna amalae mu'allaqu bainas sama'i wal ard. Taggattungi ri pallawangenna langi'e na tanae. Puasata, sekketa, hajita, taggattungi ri pallawangenna langi'e na tanae. La tarfa, dena lettu ri Puang Allah Ta'ala. Illa shalah, kecuali massempajang. Ko de massempajang, engka maneng mi amalata. Cuma taggattungi ri pallawangenna langi'e na tanae. Dena lettu. Iya mana lettu ko massempajaki. Jadi assempajaki, Budi? Insya Allah. Ya, tapadangi lakkaita di, massempajaki di. Tapadangi beneta, lakkaita, anakta, keluargata, bali bolata, makkada assempajaki. Oke, Bu? Mudah-mudahan nainriki Puang Allah Ta'ala matinulu mana massempajang. Amin ya rabbal alamin. Iyana wala palisa wettu, mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua dimudahkan untuk menjadi ahli salat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu musta'an. Billahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengajak para hadirin jamaah semua, bersama-sama kita memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan daiman, hamdan syakiran, yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa sultanik. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina tawwabur rahim. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa jami'a ibadatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam ya rabbana bis salam wa adkhilna al-jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'ala ya zal jalali wal ikram. Allahumma ij'al jam'atana hadza jam'an mubarakan wa tafarraqana ba'da tafarruqan ma'suma. Allahumma nas'aluka sihhata wal afiyata husnal khuluq. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrim wa jammilna bil afiyah. Allahumma asqina ghaisan mughisan mari'an mari'an nafi'an ghaira darrin ajilan ghaira ajil. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbana shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة.